ayaw palabi pa, ayaw palabi pa, kailangan niya na yung istorya pa, ayaw palabi pa, ayaw palabi pa, pa. Inom pa, iniinay pa, ayaw palabi pa, sa inom pa, magsukat ka pa, ayaw palabi pa, Inom ka ba, ayaw palabi pa, sa makayaran yung pa, kaya palabi pa, magsukat ka pa.